Kiram tang surihini rap ho asengkan thangadai kawe pinpen ok chumprana tumarideng apran kiram nangabang phubang phia tumapan katsa hamphang asong atum penta churchim preset kachikimodun. Kiram tang pre chikloni phai kretroxier ni surihini rap ho ningkan Karbianglong Autonomous Council bus nijang Karbianglong jirikinding ana thupen kewangbom churchim preset along ok chumprana tum teng khengdunsi bang phlike prakethom adai kawe pinabang phubang phiatum apran damdun nanglo lasi proyecheklo ni phai kretroxiera ni ke arni ke ikmate black day pusi hokponlo pini bangso churchim preset kachikimo ponalong katsa tiri piamai phu samsoning ti kongchun bang rangsina teron rapchun bang hong teron lapen bokajan ele katsa mai phu bosoning ti atum sidame churchim preset kachikimo along paledunsi kedam tanga sengkan adai kavi pin sarpi sar phu osomaratum pen chenglok bang phlike prakethom adai ave pin pen ok chumpranatum arideng apran kedam dun nangapot ningduk pen chikimo ponlo Anparta pini prechekloni phai kretroxier ni lake karbia khaya phan anke arniki igason lasi kachikimo chotkalira karbiang longangkang pikang kirpedo ponang jipusi lamthe katsatiri piamai phu samsoning ti pen lamthe chipaklangpon News report Karbi Life pini ladak nijang long West Karbiang long searching angkangar lo ladak prisek polo adim amela ke charchim no labangso adim pini Karbiang long angkang pi akar biatum pini ladak ke ningarong le kaching room la pukalida pini ladak ke isi Karbiang long ke arni ki it mate black day ning ko oyani ning ki dukani la pele to phan ili tum apirthe baile tum karbia khe phana bangke pini bangke kangting ason si ili tum ke mandet la so ili tum la bangso aprisek long pini duana karbia tum kaching rumra pini ladak ili tum kachik timunang kok ladak ili tum so karbia tum hala so hot kame khe kaching hon lapen ame thang long ri long pat kachirai komji pura hala bangso ahot ame khaini ang bong kacharbo pena jok adai ka bipin ili tuma karbi bihe ka mumar la pengjir mar ikmar la penili tuma pusar pisara don la penili tuma porte injira tum an alang letum kedam kewang la bas kachit hap along kwan makido karbi tum phan ki inunat phan ta pijok jedelo alang letum la puson munit aning angkin ke thap hipin munit angkin ka bipin pena jok munit munor po kamatha aningang kinga bipin pen jo khala bangso hot la ihu malong ka chetap akar bido ana phan bangke ivir edlo ichi edlo la si pinia bangke hokpera bangke karbiang longalong bangke ili tu milur ke chotkali akar biang long pen masi pini ke hithi kulanta inkir klagra pinia nisi phan ke doana karbi atoka no karbi doan karbiang long ke chuchi jun jesi ili tu pini nang ke kidonang ji ke thak nang yarni ate pini ke ili tum hal bang swani pen mathalo teli tuma karbi ko anlo neli tuma phan ka pheri me yang thekla peli tuma doana karbi ang long is west ke doa karbi ang long phasa long tunke apra namu chi pinang lo la sila so pen mathalo pote council la tumla pen karbi ang long angkang pian sitame ili tumla bang so akachi song hey ili tuma hey kiwira long bangai tu kaching hom thepik nangji la pen non theklong lo alang le tum pen sitame la bang so doana karbi sili tum hey dhoro malam chipu pepin la pen song alam abi pin si pini karbi pu la bang so aningang king kaching hon pen si pini ani karbi atum bang ke riso idang kendang lok pisar pusara tum pia porun tua porun atum anta mila da kachitong ong dung lo la pen la puson sila so apir thia long la daga bang ke ile tum ning oi ning duk meme adim pini kachitong kala lo pini la ke mekri meglangar ni pini la ke tum phan ke arni ki ik pusi pu black day ile tum karbi khe phan ke pini la ke ning duk arni la sila bangso ning duk arni pen pilo ili tum non karbiang long sulang do karbiara da phan ili tum la bangso aka chingri nangji la ke khei chinghon nangji karbi khei ili tum chan nangji karbi khei ili tum
akaching hon ning isi ang kleng isi akaching ri bang do nang ji pu ang thega bang si pini ladak pe litum Charlie ponang ji lapen ladak bang plikep hokep akithi akar jong along pen ahirjume chuhang si karbiang long akhe karbiang long lo litum karbi akhe do an alang litum nokbi alang tu mantang lo arna marni mantang lo alang litum pan hirjume mo kan chuhang si ilitum karbiang long along ke claim ke dam an akimang an karbia khe la pen karbiang long etum long le phelang an takarai kom thip jia phanle ilitum kereng lang akarbi do ana bangke ilitum labang sonok be alang letum avi apran ke chipi labang so akar jong along aning ke pareng meji le pute ilitum ke la ke khe ke chirai thip la pen alang letum aphan alang letum arna mani ke mantang atum phan anakar jong aning pang samji pute ilitum long le phelang gache kachirai kom thip hala bangsi ilitum arna mani ke mantang atum ta aning ke hangdo laposi khe ching hon lo nang longri ching hon lo nang karbi ning isi lo nang karbak ning isi lo nang etum angri isi lo nang angdon isi lo nang labang swai hirjume chu hang pensi sulang do karbi ang long arat an sitame ilitum ke aprang ke bang jilang an abang ke bang akhe aphan lape ilitum akhe bang ke charge up tip nang jia bang ke ladak ilitum prisek mate ladak ilitum charge malong pen bang ke ilitum ahirjume ke hang pen karbi ang long sulang do arat aphan kachuning rikang tunga bang ke lasi pini nilitum sitame methang dipu pen bangsi ladak helowing sitame dak nijang karbiang long along labang so ghotona dim pini anang palelo lasi kebang jilang aningkan muning abangke Oktober pini tarik along abangke karbiang long council dom hada kachuning rikang tunga bangke akar biang long pen amatsi ingkir cek nangji dukan daro lapen kitikulaan ta bonsi arni si bangke karbi atung kaching hon karbi etum cham ke dam karbi tum si apran ke dam ko kamat hapena jog ilitum arni si bangke cuci junje laan sitami ilitum ke kachingri nangji apor sinang le rok lo yong silitum nona porta me kachingri karbi po kachimat ha thek nangke hala po karbi nangke vesa karbi nangke isa karbi nangke hala sorong nangke lapunang ke teron nangke terang kuyong silitum karbi yan angbong itu makaching hona ningang kinawi lipute banga khe tumangke ilitum aphan la pusonsi ipivir bompo ilitum hai pikon bompo ilitum aphan ka phiria vilo ilitum ha ke peka vilo ilitum aphan bangke la pusonsi isia khe penchi bohong ilitum karbi aphan nang pavir chat isia khe pen nang chi bohong itu makar bi phan bang koi thong ker nang pathi chot hi nang pathi chot hi litong phan na chine ka holo lapusona bang ke litung kar biang long non anta mi jut un edat lo laposi litung kar biang long litum non bang ka matha nai ke sarpi sarpu lapen arta ke do itung korti muti inji ratuman pi porun po porun atuman sutame karbi ning isi akaching hona bang si litum chipiklang lo nang karbi ilitung karbi do ana bang ke ilitum chingri pedlo nang pu bang si nilitum mahin pen bang sulang du karbiang long arada phan kachuning ripon pedo la halo pini nilitum ladak charchim presek along nang chetong dun lake ilitum dake bang nang kok polam ba ilitum chipune ha kedam tang ningkan surinira ho hala so hut sonni athai along thei he janang bong hala so hut kache bohong dolo hala so along kache tonte ahut la alon ka be tum mate bang thek tum bang methang la adai ka bepin akarbi atuma phan la dak charging preset ko abimalong baspen bang ik bom hut alang litum phan apran armudet lo lasi pini la dak litum nang chetong dun bana chingrum dun lage alang li atuma phan adai ka bepin pen alang litum apran ke dam nang along alang tum aphan arna making rikido dun ladak itum non pirthe ke along ke honbo matumason kerenga tumason si ningarong bohong pen padurong nang pusi alang litum phan ladak hirjume nang piduna phan ke wang lo la pen arna ma phan sitami arjume nang johang pilo lasi la pini nilitum ladak theidorom chelang le pin pen nilitum katsa hamphanga song pen pini ladak haladak di pen sitami nilitum halloween pen sitami ladak isi karbi atum unity donang ji pong thek peng pen donang ji pong thek na chepaklang dun lo lasi la sonda kasimo kewang ji akai mai prang kewang ji along pusitami
ปุทธla sonsi kakia sonsi pu jebong ching chek chepin pen bunit bun jemisen pensi ke dorabje phansimili beta bang than poning tong